personàgiu, unu privilègiu, aici. 11 11 0 0. Va bene. Qualche israeliano. Adesso ho detto, minchia, non perderà proprio l'unico set del tutto il campionato tocca adesso. Forse può andarsi Come quello. Siamo